Dawtmi nulepa u le nau hna, a voiruknak CBC USA Triennial Conference ah atu bantukin Christian Education and Literature Department kan kong kan lam minute 10 chung chimnak caan kan ngeih caah kan i lawm tuk hringhran. Hmasa bik ah lawmhnak chim ka pumpak in ka duhmi cu Pathian rian ṭuan hi a duhmi tampi an um ko nain a ṭuan kho lomi tam tuk an um ve. Cu bantuk ah hmuah chih in ṭuan seh a ka titu hi atu hi kai a rak chuakmi nulepa u le nau lawng te le Khrihfabu hi nan si. Cu bantuk rian a ka fialtu Pathian cungah kaa lawm i nan thinlung chung i bia a chim tikah cu bantuk minung lei pangah dawtnak tein rian a ka fialtu nan cungah hmasa bik ah lawmhnak ka chim fawn. Cun kum thong le kum hra lio ah khan CBC USA ti rak si lo i CBFA ti rak si CBMC ti an rak don i Cu hnu ah kum 2000 le kum 12 ah voikhat a voi linak kum 2000 le kum 15 ah a voi nganak atu hi a voi ruknak a si i hi bantuk Triennial Conference BM i tonnak ah hin department in report peknak caan a um bal lo. Atu ah hin hiti report peknak kan ngeihnak hi Civui committee a um cang i cu bantuk Triennial Civui committee cung zongah hi bantuk caan in kan pek ruangah hin lawmhnak bia ka chim fawn. E lawmhnak bia ka chim laimi hi caan tawite chung si ruangah phunli phun nga hrawng chim kaa zuam lai. Kan tuanbia kong tlawmpal te kan committee umtu ding kan cawlcanghnak te kha si ko lai. Kan hngalh bantukin kum thong le kum 12 July thla lio ah khan a voi linak CBC USA Triennial Conference cu hika khua i ummi Chin Evangelical Baptist Church nih an rak don i cu lio ahcun hi Christian Education and Literature Department hi a rak dirmi si. Cu a rak dir sin cun kei zong hi dawtnak tein rian rak fialmi ka si. Cu department cu CBC USA a ummi department pali lakah pakhat a si ve i Nubu department, Mino department, Mission department, CELD department tiin cu department cu hruaitu committee ser a si i kum thong le kum 12 in kum thong le kum 15 tiang cu sorry kum thong le kum 13 in a hmai kum lawng ah committee dirh si. Kum thong le kum 13 in kum thong le kum thong hnih le kum 15 tiang cu committee member cu nan hmaika i kan ṭialmi kha an si. Nizan zong i kan thimmi GS kan thim tharmi Reverend Dr. Thlaur Bawi Hrin Chairman, Secretary cu Director kha si phung si i midang ah Dr. Reverend Dr. Stephen Hre Kio, cun Reverend Dr. Hei Vung Lian le Pu Za Bik Bual te an si. Kum thong hnih le kum 15 in kum thong hnih le kum 18 tiang tu cu minung paruk in ser a si. Reverend Dr. Van Thawng Lian Chairman, Secretary ah Director ṭhiamṭhiam, cun Reverend Benjamin Sangbawi, Reverend Dr. Peter Darkham Thang Ngan, Reverend Ni Ceu Cinzah, Reverend Phun Sang Mang hi hi committee atu i committee a kal liomi si. Cutin kan rianṭuannak ca budget hal ding le tuaktan piak ning cu tikhin si. Kum thong le kum 13 lawng in budget hal a si i thongkul te rak hal si. Cau kan hun chuah ciammam i thongkul hi a zat lo i kum khat hnu kum khat tikhin a tam deuh thluahmah i kum thong le kum 14 ah budget thong 20 ṭhiamṭhiam. 15 budget thong 40, 16 ah thong 40, 17 ah thong 40, tukum ca tu ahcun kan hun sat deuh cang i thong 50 a si cang i hi thong 50 thong 40 chungah hin zeiti hna dah a tel te cun cauk chuahnak thong 20 hrawng, training tuahnak thong 10 hrawng, cauk dangdang chuahnak thong 10 hrawng tiin ṭhen a si. Cauk kan chuah ciami Sunday School cauk he uk 11 volume 1 le volume 2 tiin voi hnih kan chuah cang i ngakchia cawn dingin a voi khatnak ah uk 6000 kan chuah. A voi hnihnak ah uk 6000 kan chuah ṭhiamṭhiam. Cun a herh ningin cu cauk cu reprint kan tuah lengmang i a copy zat cu tam ngaingai kan chuah cang. Cauk dangdang zong uk 19 kan chuah i CELD nih hi Khrihfa hlabu hoi hna hi cu copyright ngeitu CACC nih lunglawm tein in kan set i uk 3000 kan chuah i cuti permission a kan petu CACC cung zong kan i lawm i khi cauk khi a pawsel le nak in nan hmuh ko kha duh tawk in cawk awk kan ngei tu zong ah hin. Cauk dangdang catial kho nih an chuah an kan tial piak i kan chuah i cauk tial kong ah policy committee nih kan ngei i cauk thar chuah bal lomi chuah ahcun honorarium laksawng te 200 in pek siseh dollar 200 in rak chuah cangmi chuah ṭhan a si ahcun dollar 100 tein pek siseh timi policy kan ngei. Cuticun cauk khi bantuk khi uk 19 kan chuah cang. Mah lengah literature department kan si bantukin cauk dangdang zong a chuah kho a ṭial kho an um ahcun kan chuah piak u tiin anmah phaisa tein an i chuah si ahcun kan bawmh hna lai, kan edit piak hna lai, kan chuah piak hna lai, kan nam piak hna lai timi policy zong kan ngei i cuticun cauk dangdang zong uk 14 kan chuah cang atu ah hin. Hei chim rih ko usalaw. CBC USA rianṭuannak ah ca le rianṭuannak cu hi CELD te lawng a si ruangah Board of Directors meeting zong ah siseh, Board of Trustees meeting fatin te zong siseh, atu bantuk triennial conference zong ah hin siseh, caan pek a hauh ve ruangah hi bantuk bulletin zong hi CELD tuaktanmi tuahmi lawng te si. Kan hmuhmi banner te hna zong hi CELD nih a tuah ṭuanmi lawng te mi va fial loin ti zong kha chim kan duh caan a la ngaimi si ruangah. Training Sunday school a kan chim a kan cawnpiaktu hi kan fa kan nau le high school kai lio college kai lio an si dih hna i cu bantuk tete zong nih cun training an ngeih herh tuk ruangah training hmun tampi ah CLD director cu a kal tawn i local churches atu tiang ah hin 43 ah kal cang. Area, southern area, central area, eastern area ti bantukin area panga kan i ṭhen i cu chungah cun area rianṭuannak in hmun sarih ah area pasarih ah kal cang. Area panga kan si zeitin area pasarih a si khawh ti loin central area kha Kentucky ah voikhat, Indiana voikhat, Bear Creek ah voikhat ti bantuk kan tuah ruangah a si. I kan fa kan dau le ca ah hin atu ah hin kan hngalh bantukin IT chan si ruangah animation video tete he cartoon tete he a tam khawh chungin kan ser lai i kan chiah lai i ti hi project ngan ngai kan ngei cang i tuah hin minute khat te a rau i hi bantuk phun hi kan tuah lai kan timi cu si zaangfah ten ngai tai si lo. Kan thiam ma? Thiam. Kan thiam nan thiam. thiam lo, atu kan vun sa ṭi hna lai maw? Okay. Lai caah si. Lai caah cafang 27 a um. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T T U V W X Y Z. Yay, na thiam tuk. Na kut beng he Si, lawmhnak tampi kan ngei. Atu i rianṭuan kan i timhmi lakah ngan bik pakhat cu America ummi nih hin Lai Bible thiang kan ngei kho lo i cucu a namnak kongkau i nam ve dingin BT nih cun biachahnak a tuah cang i atu a namnak kongkau CELD nih a tuaktan lio si. Sihmanhsehlaw zahan ah CACC in kan pa pakhat Dr. Carling nih chim bantuk khan anmah nih chuah an timh ve lio copy thong lei nga hrawng thong 20 hrawng chuah an timh ve lio a si i anmah chuahmi ma aa deng deuh lai hika USA CBC USA chuahmi aa deng deuh lai tiah aman kan tuaktan lio si a rauh hlan ah aa fiang ko lai timi kha chim kan duh. Rian dang zong kan i khinh dingmi cu tampi um ko i zei rian paoh hi Bawipa mithmai zoh lo le thazaang i pek lo cu ṭuan khawh si lo ruangah hi department zong hi CBC USA nih a ngeihmi thlacampiak a haumi dirkamh a haumi si ruangah nan si khawh tawk cio in thlacamnak kan bawm cio tiah nawl bu in ka bia ka donghter ka lawm.